It's said that there were a people living here at one time who were known as the Ferisht. And the Ferisht, it's said, were alchemists who worked with, well, who knows what they worked with. Maybe they worked with higher powers. Ceridwen came to the Ferisht seeking the recipe for inspiration, which later gave rise to the birth of Taliesin, who became this inspired poet, leading poetic figure of Welsh mythology. Dwi'n mynd I fanna. Sy'n gen I Bethesda, yn Carneddi. Ar ôl madal I misblwyddyn, yna 13 yna I. A teulu. Oeddech chi'n dysgu am yr hanesion? Chi'n gwybod am Mabinogi a'r Cewri? Na, con, dim byd o bethau fel la. Na, con. Rwy'n o Bangor I fyny I dechrau beth o'r coed. Dwi'n licio gael hanes fy wali a bod i'n fel allu de. Saer maen sych. Dyna'n un o fi. Na, nes I ddechrau'n 13 walio. A nithog I bach ti'r jigsaw. O'n isio mynd walio. A dyn, sy'n mynd adra tan sy'n I gorffan. Amser tlawd, amser hapus. Ti'n gwybod beth, da ni roi bwyd adar allan te. Ie. A dydy'r adar bach yn cael dim cyfle o gwbl. Os wyt ti'n sôn am Bethesda, mae rhywun yn sôn am y streic fawr yn dydi. A'r bradwyr, ath yn ôl i'r chwaral te. Yna, y pobl oedd ddim yn bradwyr. Ac ar streic, oedd bob ffenast efo arwydd. Dyna bawb yn gwybod pwy oedd y bradwyr. A mi oedden nhw'n torri ffenestri'r bradwyr. A mi oedden nhw'n golli, ti'n bod, oedden nhw I gyd yn dyddynwyr ond oedden nhw'n gweithio yn y chwaral. Ac oedd gynnyn nhw ddefaid, cadw chydig o ddefaid. Dim beth oedden nhw'n neud oedd gollwng defaid y bradwyr hel nhw o'r ceia. Fel bod nhw'n mynd ar goll, de. Dyna sut oedden nhw'n dial. Brenda Wyn Jones. O, Brenda! Mae'n mor teidlu. Chai, oedd ar streic o chwaral, ond wedi cael gwaith yn y chwaral yma. Mae'n arbennig, does. Mae chwaral yn bod laban barlysydd fasnach byd. Mae digon nawr o lechi'n cael ei gwneud o hyd. Y pab a ddaw o Rhufain a brenin ddaw o Sbaen, gan dyngu y ddau na Wilsant fath chwaral roed o'r blaen. Os wedi bod ar streic a di gwneud rhywbeth yn erbyn y bradws, de, cha ti'n mynd I chwaral dyn nhw. Mi llicho rhywun I felly, a mi agogodd o wddw un o'r plisni, esa'n gwydydd hamwchyn. A dda'n nhw ganu'r emyn o aglwyd uwch agluniaeth. Ddim eisiau anghofio am yr hen bethau a'r hen histri. A rhywbeth dwi'n gofio, dwi'n trysgwynnu lawr, yna'n llyri, ac yno chdi wedyn di. Os da chi'n adeiladu, da chi'n byth 3/4 yn y wal. Da chi'n ar ben y wal, I gadw'r diafol I ffwr. Os yna falwan, pan y sathu hwnna ni wedi bwrw. Gwch, bobl ar yr ochr. Bobl ar ochr? Ia, arwydd fyna bres oedd I chdi. Mam yn dweud yna. Da chi'n mynd cwylio mewn o'r goelion na cach. Cha'n bobl de, dweud, sa cyllad disgyn ar lawr de, lysda dyn. Os na'i ffog disgyn dyna, agos o gwylio'r lonau, mi gall eich o ffog ar lawr. Wytio mi ai allan yn ôl. Pethau eraill sy'n creu chwedla ydy hen adeiladau efo sbrydion de. Ti'n gwybod lle mae Pontŵr? Ti John York, oedd nhw'n bobl gyfeith neu chelwyr, ti'n gwybod? Mi fydd nath o'n ffrindiau efo y brenin Charles y cynta. Pan oedd Charles yn wael, y brenin Charles yn wael. John Williams oedd yr rhedag y wlad. Dyn o fama, meddylia. Ond pan ddoth yr hyfal cartra, mi oedd pethau'n ddrwg yn doedd. A mi oedd John Williams yn frenhinwr wrth gwrs yn doedd. A bydd rhaid iddo fo ffoi
Maen nhw'n dweud bod o wedi claddu, bod o wedi bod yn palu'r ardd a claddu aer yn yr ardd. Ond mae yna 2 stori ysbryd, bod ysbryd John York yn y tŷ, a mi o'na ffarmwr, o'na rhywun oedd yn gweithio'n chwarel. Welis i ysbryd o'n eithir meddwl, mi ddoth o ataf i at y gwely a dweud yn union lle mae wedi claddu'r aer. Gafodd ei ladd yn y chwarel diwrnod hwnnw. Mi oedd y Cyngor Llyfrau wedi gofyn i mi am lyfr am Gewri Cymru. Ia, dipyn o fwli oedd hwnnw, de, reit ag awr. Yn dwy'n bardd bob cawr arall pan oedd o'n oer. A mi oedd wedi mynd drwy bob bardd yng Nghymru. Dyma fo meddwl o gyn y Brenin Arthur fardd. Wych. Dyma Brenin Arthur yn deud, wel, ti draw i weld i meddwl fo, a mi geid i fardd well na ni. A pan ddoth o, dyma fo'n deud, reis lle mae'r fardd ma. Dyma hi, mewn Arthur, a torri bardd y cawr i ffwr. I fardd o'i hun. Rhan oedd yn ei byw cynt, a fi oedd y cynta i gael yng ngeni yn y tŷ yna. A byw. A chi'n dall? Ia. O Hugh Thomas y Go, o flaen yn had, wedi claddu 5 o blant bach. Mae rhaid bod y diafol ddim yn dod yn wedi blino. A di gadael chdi'n fyw yna. Mwyaf byd bydd dyn byw, mwyaf wel a mwyaf gliw de.